Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Youth Union or memberan bekkún bála asó buli acá gorómor. Allah taala bekkúnore hefazot mazé rakók. Ji, yiántun ekkán poster hailla lóti gurer, yiánot dase ehón tahkik gorí ar dase kessú hotábattára faiyí, poster ibá Rohingya University in Camp. Rohingya University ekkán mani college area, college mani refugee camp ot area. Yián hono malumat to zana no accíl. Taile dase Rohingya University mazé dase Bormattú college fori aiccé de mani 10 class pass óiye de endilla fuain óibo de area. Itará dase ehón dase Bangladecor camp or mazé mani endilla fonná foredde endilla dahá zar, dahottú dase itarattu Twitter account ó banai de dohomor. Ar dase itarattu Facebook ot hotábattára soler. Ere kessú information ainné, ainné de ki tuáñrare dase uciyar gora zar, koumore hoódde area. Zetará lekíye post ekkán koumore hoódde ki tuáñrare dase uciyar gori diya zar. Ehón refugee camp or mazé dase RSU, Rohingya Student Union, or RU, Rohingya University, ya hono ekkán dóro. Noóle Rohingya University dóro, noóle Rohingya Student Union dóro, ítara uggúa endilla tonzim cókolor mazé fuain híne dase, ehón dase refugee camp or mazé dase kessú báfa sinta gorer, koumolla area. Ehón post or mazé lekédde ki, itarar zennó niki Facebook ot online or mazé lof fai giyé de ki, social media mazé lof fai giyé de ki, fuain híne dase, mani Bangladecor camp or mazé ekkán university cókolor mazé fuain dahá zar de endilla beca beci kúci laiggé. Lekin itarar fisali at, ziín niki koumor kélaf manúic asé, iín dase itarar fúañti asé de, en hoiyóre de hotá gán dase yián mazé tuillé. Tóile ebela añára refugee camp or mazé dase information failam de, itará ki goittó sá de, itarar moksod ki? Rohingya University in Camp or de Rohingya Student Union or moksod ki? Moksod atai sai de ki, añárattú Arkanor mazé hámaka zoó foribó, zaiyum de endilla de no de ki, añárattú hámaka Rohingya mani loi aró añárattú za foredde endilla no. Itarar moksod óilde ki, añára kessú zodi hók faidde óile Arkanor mazé zaiyum boi. Añárattú hámaka Rohingya hoó de hotar nam yián no lager. Bormaye zodi turamura hók dedde óile añára zaiyum boi, endilla ekkán itara kolpona de báfa sinta goredde endilla ekkán sins lof faiyé. Te en óile fuain hínore hodún guide goredde manúic asé, fuain hínore dase mani tonzim cókolor mazé idea dedde, advice dedde endilla hodún manúic asé, onora ya atai só. Tóile dase añára koumor kélaf zetará niki yar tuloti hoiyé, añárattú Rohingya hoó de yián kiyólla lager, añárattú dase ki bole hoó Arkanor mazé duwá bát hái faille óiye, endilla hoiyé de asé, ar kessú de asé, añárattú agottú gól ói foredde, ere zai bade báfa sinta goijjum. Étella hoóidde onora guñça koumore ekkán message diya zadde ki, e fuainde zennó kodom tuillé, añára koume aijja 12 lak foijjonto refugee boinné de íba loi fuain hínor soóc loi hoddúr bec kom de yián onora báfa sinta gorí só. Añára guñça koum, entire koum Arkanor mazé NVC card der, Rohingya mani no lodde yiánolla buli guñça koum mani 10 lak, 12 lak koum dase aijja refugee boinné. Tóile dase aijja fuainde dase university, union, Rohingya Student Union hoiyóre zennó bainné. Itarar moksod loi añára guñça koum refugee boinné de ekkán moksod loi dase bec kom de yián lof faiyé. Étella hoóidde itarar fisali ziín niki hát asé, koumore zogorái dedde manúic, koumor bálai no sadde manúic, koumore ódor zillot didde, gulamiyotor mazé rakíbolla buli moksod asé de hodún manúic asé. Manúic híne dase ki bole hoó fuain hínore dase guide goredde, sisiyan dahá zar, mani guide fuain hínore advice, fuain hínore dase idea, fikira diyare dase ítara muúntu no aiyére fuain hínore estemal goredde, yián lof fai giyé. Étella buli hoóidde mor muhtarom, mor aziz, zedún niki Rohingya ókkol asó, onora fuain hínore dase bála ekkán taalim do, fuain hínore bála gorí yáre dase ekkán nai naiye, ekkán sis asé de yián dase buzíbolla buli onora bekkúne kucíc goró, fuain hínore dase bekkúne bála advice do. Añárar koumottú Rohingya zodi no faidde óile añárar honó Arkanot zai honó faida nái. Añáráttu dec yíanor mazé gór badde, gór baboni táiballa añáráttu iccá nái. Añárar maa boinaindóre jinosaid gorónor fore, íta Borma hókumote jinosaid gorónor fore, aijja zodi añáráttu zodi Borma hókumote 7 din zodi añáráttu gola foredde óile, bicí añára dase nuksanor mazé táikkun de cíyan dehá zar. Étolla mor muhtarom, mor aziz, ze zun niki Rohingya asó, e fuain inore fisali hodún manúic asé, ítara saádde ki koumore honó bitta golai diyére amotte fiça háwai faille, koum zodi zulumot tákde óile, añára bekkún ere baár decór mazé zedún así, ín faidat tákiyum. Koum zodi zulumot tákde óile, añára zere mone hoó ere zai faijjum, asylum faiyum, Rohingya hoóde íba aga sára duniyar mazé firi soli fare fán, sára duniyai ekke rahámot gore fán, zennát zai añára Rohingya hoilé dase kessú sára soli fare fán, yián moksod loi dase fuain inore dase muntu diyaró hodún bái ende ham goródde, e sistem dase lot fai giyé, étolla gura koume. Añára ki saidde? 12 lak koumottú Rohingya hoóde cíyan ladde. Rohingya sára zodi onora zedún loiba, inor honó kimot nái. Rohingya sára zodi onora zedún hók de, hók inor honó kimot nái, zendilla niki ze maincóttu iman nái, ze maincé touhid no fore, kalma no fore, kalma no fore de maincé zodi zedún niki balai goribo, zedún suafor ham goribo, cíyanor honó value nái, honó kimot nái. Kiyólla manúic íbattú hákikot kalma nái de tolla, imandar no de tolla, musolman no de tolla. Etolla bóle hoiddé, yad asé, uggúa musolman no yara zedún balai goribo, zedún dan goribo, zedún ebadot goribo, ín zendilla kimot nái. Rohingyattú asé, Rohingya nam sára zedún niki hók faibo, ín eddur foijjonto endilla kimot nái. Hétolla bóle hoiddé mor muhtarom, mor aziz ól, fuain inore dase onora bála ekkán buz do, bála ekkán mocuwara do. Arkanottú aiccé de fuain in. Arkanor bútore de zulum háiye de mozulum. Gulamiyot, gulam blood, gulam sóic, gulam báfa. Hétolla bóle fuain inore dase aijja dase bura maincé guide gorí farer, bura maincé dase idea der, bura maincé dase advice gorer de, étolla bóle fuain inottúre banai faijje de ítara, ítara ekka gorí faijje de. Étolla hoiddé nizor baf mar hók háiyore fonná foronor fore, aijja dase onora dase e cíz goródde, yían dase onora bicí golot gorór. Arekkán hotá hoiddé onora fúno, zedún niki Rohingya mozulum óiye, ínolla duniyar mazé sína baijjé ere dase ki bóle hoó, onora dase ekkán cíz elaniya honikka gorí no farer, ze óibo íba. Endilla Allattú Arkanor zobinottú zedún niki Rohingya mozulum rifuzi boinné, ítaralla ekkán dase doriyar mazé lak lak manúic mori giyé de, manúic ínolla ekkán budot de, ekkán no toiyar gorí de no fare de. Endilla hodún añárattún nainaiye hoó, koumolla báfa sinta hoó, koumor zimmadari goré de, adai goré de, maincé endilla ekkán no samman, ekkán fula foijjonto, ekkán gelam foijjonto foóñsai no fare. Añára koumoré protection de hefazot goríbolla. Étolla bóli, étolla bóli hoiddé mor bái ain, onora zetará niki, zetarár uore ummid acá gorí aró gorór, añára Rohingya Student Unionor bái aindor homodde, onora zar uore bórosa gorí, zar advice gorí aró ham gorór, ítara zindigi bór onora gulamiyotor mazé rakíbolla bóli báfa sinta asé de tolla, onora joldittú joldi lothai aiyó goi bóli añí aroz goijjúm.